Klemraj Sharma pu inut Nepali abangphu Karbi animsopi aphan cholangremdetpo abirta Helem Rongphar arong asarthe pen Hima Longri asar aphan kosordamlo. Laso aphi Hima Longri asar tame longri 12 sar habe amei atum aphan birta chipithulo. Bangso abirta longdet pen Phre chiklo niphai 9 arni longri 12 sar habe amei Klemraj Sharma atum aphan ingsaiponlo. Kangsaipon ahut Klemraj Sharma apo apai lapen adon arap atum tame do-etlo. Ingsaipondet pen adai kipinangji apor ahut Klemraj Sharma adon arap lapen nangkedun arat atum inut pen inut dam-etlo. Lapen kejutsi apor Klemraj Sharma apo apai atum tame damjui amat vangvedetlo. Inghongbom ta vangvedet ajok longri 12 sar habe amei atum pen chingvaisi Karbi aron pen sodak pen sai kedengponji aphan chingvailo. Chingvaidet pen puthot niphai 10 arni Klemraj Sharma ahem an dam pen Karbi aron pen horbong arnam lapen harlong vekdamlo. Pen Biswanath alongri along inut Khemrai Sharma Karbipi aphan kacholangrem aputhak nelitum longri 12 sar habe amei lapen longri asar jokjak nelitum hamphang isi vang pen dak nangkangsai aphan nelitum vanglo. Vang pen ladak bang akhei pan kachiplang, kachingvai kecheng ahut abangke ahoklo tema, alangtum apinso aporial atum anta vanglo. Vang pen aphi abangke akesar inut dolang, nelitum chingvai chingki damlang poma laso a-Sharma ahem bang atum chedamthu pen nelitum jopangthang inghonglo lapen pini anerlo anta inghonglo, vangvedet. Laso vangvedet ajoine ba kevangve apotsi nelitum abangke ahem dam pensi itum Karbi aron do horbong arnam pudam pen ahem harlong vekdamlo. Mola alangtum kechok kechokche ke nelitum arnam aphan si hodai kanglo. Mola arnam si latum aphan koson me heno ke itum thekdun longpo. Bangso asai along Joyram Enghi, Hima Longri asar, Mensing Teron, longri 12 sar habe amei meiphu, Hemari Engleng kongchunbang, Rajen Kathar longri asar dunmeiphu, Jugendra Engleng Umaha habe, Samsing Enghi Umlarong habe, Longsing Rongpi habe, Hemari Teron. Barthol pen Priyanka Balmiki, KTV News.